Lawv hnub no kuv xa kuv tus me Honey pais ua hauj lwm puag tom Moos na, wb caij tsheb cav tuaj mus. Wb muaj ib lub tsheb xwb na yom, yog hais tias cia nws caij mus ces kuv tsis tau tsheb xa tshuaj zoo qaug qav rau nej los es kuv thiaj xa nws tuaj mus hauj lwm. Wb tuaj deb deb, wb tuaj txog na ib ntaj kev no, wb txog niag xob tus na yom, ces nws tseem tab tom hu rau nws ib tug npawg kom caij tsheb xa es qhov niag qhov tau xob tuaj tso es wb kho wb lub tsheb wb mam mus na yom. Koj txiv, muab koj es daim ntaub npog qhov ntswg seb. Lawv thaum wb ua hluas nkauj hluas nraug los wb yeej sib sib hlub yam no. Nim no wb laus tag los wb yeej sib sib hlub yam no. Ib txhia niag poj niam mas nws mus tau lub niag neej tsis zoo es tus txiv tsis hlub nws mas nws niam los hais lus muaj plhus ntxiag hais tias kom txhob mus yuav txiv os, yuav txiv mas lawv niam tsis hlub, mus yuav txiv mas yuav ua nkauj, yuav ua poj nrauj rov qab los na yom. Lawv dag nej xwb os, yuav txiv mas yus xav tias yus zoo no mas yus thiaj mus ntsib tus zoo os, thiab yuav tsum zoo tiag tiag mas yus thiaj mus ntsib tus txiv zoo zoo hlub hlub yus. Ces kuv tus txiv no ces wb muaj ntsis txom txom nyem thiab os, tab sis wb sib hlub li os. Wb caij tsheb cav pab av ncho paug los wb sib sib hlub li os. Xav tias lwm hnub yog wb muaj nyiaj wb muaj tsheb loj ntshe wb haj yam sib hlub lawm. Wb caij wb lub niag me tsheb no los ib sim neej li os lawm. Na yog tab tom yuav mus puag tom Moos Meeb na yom. Koj txiv, koj kuj hais ib lo lus os. Ua cas niam hais tsis tau ib lo lus li os. Kuv nyiag thaij kuv tus me txiv rau nej saib me ntsis. Twb tsis niam zoo nraug li los niam tsis kam nkag hauv koob. Lawv kauv tsawv daim no vim hais tias pluas av ntau heev li yom. Ib lub tsheb loj dhau plaws ces pluas av li pluas av xwb lawm. Peb tej kev no ces lub caij ntuj qhua no los niam ncho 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 pab av, ho nkag kiag lub caij ntuj nag ces tuaj tsis laib li os. Lub caij ntuj nag ces cov niag tsheb muaj lus ces thiaj tuaj tau, tsheb tsis muaj lus ces tuaj ces, o, yuav nplua li nplua tuaj tsis tau saum tej roob no no. Saum tej no ces yog hav zoov li hav zoov xwb os, tsawb li tsawb ntau ntau yom. Kuv xa kuv niag txiv mus ib nyuag pliag ces kuv lem rov qab los. Ntawm peb lub zos tuaj mus puag tom lub moos no ces siv sij hawm li, yog koj caij tsheb cav nrawm nrawm ces yog 3 xuab moos kev ne yom. Ces kuv xa nws tuaj ces ib sim ces kuv los ne yom, tsam tam sim no yog 12 moos toos. Lawv wb tsheb piam wb peev xwm tos neeg dhau kev tsis muaj leej twg muaj qhov tos xob li na yom. Es wb peev xwm tos puag ta yog wb tsheb piam yog thaum 12 moos tav su ne yom, tsam no twb yog 4 moos tshuav. 12, ib, ob, peb, plaub, 4 xuab moos mas tshaib plab tiag. Ho, peev xwm hu kom niag yawm yij los puag tom teb los txog tsev no yom, es nws mam li yuav qhov to tuaj na. Es nws xa tuaj no yom, nws twb tuaj ntev lawm tsis txawj tuaj txog no yom, es kuv hu rau seb tuaj txog twg na. Es kuv hu rau es tuaj txog lub roob puag tid es nws lub tsheb plab ces nws lub tsheb xob tseem tu ib yam li wb lub thiab na yom. Es nws ntsib kuv niag txiv tus huam nab no yom, es tuaj mus es nws muab qhov to tsheb coj kuv niag txiv tus huam nab nqa tuaj rau wb no yom. Ho nws lub tsheb ces tseem piam puag tim roob thiab lawm, cas yuav xuas tag npaum no. Es niag huam nab nyuam qhuav los muab, los es kuv niag txiv ob tug nyuam qhuav muab lub tsheb toj xob tag no yom, nyuam qhuav caij tau niag huam nab pais ua ntej no yom. Niag huam nab kuj pais puag tom lub moos wb pais thiab no yom. Ces kuv niag txiv haj tseem yuav caij tsheb mus tim niag yawm yij mus saib seb nws lub tsheb ua li cas yuav mus yuav qhov to xob rau nws lub tsheb thiab yom. Ab lawm, nyuaj tiag tiag li lawm. Tsam no ces kuv tshaib tshaib plab kuv tsis muaj lub zog li os. Tsam no ces yog 4 moos ces yog mus txog puag tom moos ces nyob ntawm la dam 6 moos hais 7 moos ib tag hmo na. Deb heev li yom, ntshe mus txog tod ntshe noj mov qab tiag tiag li lawm. Kuv cov nyob no tos kuv niag txiv cov mus tim niag yawm yij los puag ta wb tos tos es wb tsis tau hu cov yawm yij tuaj ne ces muaj ni mab daum nyob tom lub niag zos tod na, ces kuv niag txiv kom lawv hu rau lawv kom lawv yuav tuaj ne yom. Ces lawv yuav tau ib lub tuaj nws tsis haum nws tsis dhau wb lub ne yom. Ces kuv niag txiv thiaj muab lub niag ntawd nqa mus rau niag yawm yij seb puas hum yawm yij lub ne yom. Yog tias hum no ces yawm yij muaj hmoo yawm yij kuj ua tau rov qab mus tsev yom. Yog tsis haum no ces kuv xav tsis tawm hais tias xyov yuav ua cas li, xyov yawm yij thiab me dab laug ob tug yuav tiv xeej li cas tim lub roob tim ob tug mam los. Lawm, tsam no wb twb tuaj puag tom no lawm, tsam no twb yog 5 moos kheev na yom. Ces tuaj ntse ntawm kev no saib teb chaws. Lub hnub twb yuav poob qho, lub hnub nyob puag tim yom, puag tim npoo roob twb yuav poob qho lawm. Teb chaws no av tseem seem ntau ntau, av tseem muaj ntau ntau na. Nej leej twg nej xav los yuav av rau teb chaws no, los nyob teb chaws no los haj tseem muaj av seem ntau tshaj plaws na yom. No yog teb chaws Mees Meeb os. Pas av ntau tiag, nej saib kuv hnab kav paus. Lawm, ntawm no wb caij caij tsheb tuaj ib hnub nkaus ces mam tuaj txog hauv lub tuam Mees Meeb na, ncho pa lug li os. No mas yog tseem tseeb plua av li os lawm. Nyias ncho pa yam no kuv xav tias yog kuv mag pa av no tas li tas li ntshe yav laus ntshe kuv yuav mob ntsws tuag mus xwb lauj. Pa av ntau tag npaum no ib lub tsheb loj dhau plaws yus ces ncho pa lug es nkaus tsis ntse tsheb los yuav tuag, yus caij tsheb mus toj los yuav tuag. Ntawm no yog ib nyuag pliag ces yuav txog txoj niag kev Pus Yees lawm. No twb nkag kiag hauv lub nroog Mees Meeb na, txog kiag kev Pus Yees lauj, mam li tsis pom pa av ncho lawm. Lawv lam hais tias lub niag nroog Mees Meeb xwb tab sis Pus Yees ces pua me ntsis hauv lub niag plawv nroog no xwb, pua ob nyuag txoj, pua ob nyuag kaj zoo nkaus dab tsi xwb os. Dhau plaws tom tej niag ntug no ces pa av li pa av xwb. Lawm, twb yuav txog qhov chaw kuv niag thaub ua hauj lwm lawm. Nws nyob hauv lub hoob kas no yom, ces kuv xa nws mus kom ti ces yog hais tias wb tsheb tsis piam piam no ces kuv xa nws txog ntua ces kuv twb lem rov qab lawm, kuv yuav mus puag kuv cov me nyuam pw na yom. Tab sis wb tsheb plab, wb tsheb xub tu ntev ntev, wb kho tsis laib ces wb tuaj txog twb tsaus ntuj, tsam no ces twb yog 5 moos na. Ces kuv yuav rov qab tsis tau thiab, wb tuaj ces txoj kev phem phem heev li, pua av ntau ntau, tsheb npleej li npleej xwb ces pw ib hmo tag kis mam li mus. Es xam phaj lub suab li no rau nej mloog xwb, tseem muaj pa nyob ces zoo kawg.